Kui tahaksid otsida, kui tahaksid leida, vaikselt oma ette pingis istuda. Kui leiaksid püsivad, kui südant puudutavad, siis hakkaks kasvama midagi uudne sees. Leidub tähendus sõnade taga. Võime võtta istet ja loen ette tänase teema ja kirjakohaks on siis Luuka evangeelium, 15. peatükk ja salmid 11–32. Kellel ei ole piiblit kaasas, saab seda sealt tagant laua juurest võtta ja saate ilusti näpuga järge ajada, et millest täna juttu tuleb. Aga loen selle siin ka veel igaks juhuks ette. Jeesus ütles, ühel inimesel oli 2 poega ja noorem neist ütles isale, isa, anna mulle kätte see osa varandusest, mis saab minule. Ja isa jagaski varanduse nende vahel. Ja juba mõne päeva pärast kogus noorem poeg kõik kokku ning reisis kaugele maale ja seal pillas ta ära oma vara, elades ohjeldamatult. Aga kui ta oli kõik ära kulutanud, tuli sellele maale kange nälg ja puudus hakkas temalegi kätte tulema. Ja ta läks ja poetas end ühe sealt maa kodaniku juurde ning see saatis ta oma väljadele sigu hoidma. Ja ta püüdis oma kõhtu täita kõtradest, mida sead sõid ja ükski ei andnud talle. Aga kui ta mõttesse jäi, siis ta ütles, kui palju palgalisi on mu isal ja neil on leiba küllalt, aga mina suren siin nälga. Ma tõusen ja lähen oma isa juurde ja ütlen talle, isa, ma olen pattu teinud taeva vastu ja sinu ees. Ma ei ole enam väärt, et mind su pojaks hüütaks, pea mind nagu üht oma palgalistest. Ja ta tõusis ja asus teele oma isa juurde. Aga kui ta alles kaugel oli, nägi isa teda ja tal hakkas hale ning ta jooksis ja langes poja kaela ning andis talle suud. Aga poeg ütles isale, isa, ma olen pattu teinud taeva vastu ja sinu ees, ma ei ole enam väärt, et mind su pojaks hüütaks. Ent isa ütles oma sulastele, tooge kiiresti kõige kallim kuub ja pange talle selga ja andke talle sõrmus sõrme ja jalatsid jalga ja tooge nuumvasikas, tapke see ja söögem ning olgem rõõmsad, sest see mu poeg oli surnud ja on jälle saanud elavaks. Ta oli kadunud ja on leitud. Ja nad hakkasid rõõmsasti pidutsema. Aga tema vanem poeg oli väljal ja kui ta sealt tulles jõudis maja lähedale, kuulis ta pilli ja tantsimist. Ja ta kutsus ühe sulastest enda juurde ja päris, mis see võiks olla. See ütles temale, sinu vend on tulnud ja su isa on tapnud nuumvasika, sest ta on saanud tema tagasi täies tervises. Ent tema vihastas ega tahtnud sisse minna. Siis tuli isa õue ja palus teda. Temaga vastas isale, vaata, nii palju aastaid olen mina sind orjanud ega ole kunagi astunud üle sinu käsust. Ent sina ei ole mulle kunagi andnud üht sikkugi, et ma oleksin võinud rõõmsasti pidutseda oma sõpradega. Aga kui see su poeg, kes su vara on hooradega nahka pannud, tuli tagasi, siis sa tapsid temale nuumvasika. Isa ütles talle, poeg, sina oled alati minu juures ja kõik, mis on minu, on sinu oma. Nüüd aga oli tarvis pidutseda ja rõõmutseda, sest see su vend oli surnud ja on jälle saanud elavaks ning oli kadunud ja on leitud. Aamen. Kuinka moni ei ollut viikko sitten täällä? Kui mitmed teist ei olnud eelmisel nädalal siin? Voi voi. Oi. Meillä nimittäin tämä, nyt mitä me käymme läpi tuosta Raamatun kohdasta, niin se on pohjustettu viikko sitten.
nytten. siis see, mida me nüüd hakkame siit piiblist enda ette lahti arutama, on alustatud eelmisel nädalal. Mutta nopeasti kerron teille. Kiiresti siis teile veel seletuseks. Meillä on nyt yksi Raamatun tunnettuimpia kertomuksia edessä. Meie ees on nüüd üks piibli kõige enam tuntud, võib öelda tähendamissõna meie ees. Ja nyt meidän pitää ymmärtää, että Jeesus sanoo jotakin. Jeesus sanoo tämän kautta jotakin. Ja nüüd me peame mõistma, et Jeesus selle kaudu ütles midagi. Se ei ole... Ja hän puhuu koko ajan näitä vertauksia tässä kohden fariseuksille ja kirjanoppineille, eli siis kaikkein koulutetuimmalle väestölle. Ja neid tähendamissõnu Jeesus räägibki just kõige enam koolitatud rahvale, variseridele ja kirjatundjatele. Ja kun hän kertoi vertauksen, hän sanoi jokaisessa vertauksessa jotain uskon kannalta äärettömän tärkeää ja oleellista. Ja kui Jeesus räägib neid tähendamissõnu, siis usu seisukohalt ta alati õpetab ja avab midagi ääretult tähtsat ja olulist. Ja tässä tuhlaajapoika vertauksessa, niin kuin meillä sanotaan, siinä sanotaan kaikkein tärkein asia. Ja selles kadunud poja tähendamissõnas, selles jutustatakse lahti see kõige tähtsam asi. Tässä kerrotaan sitä, mitä usko on Siin räägitakse sellest, mis asi on usk ja mitä se ei ole. ja mis see ei ole. Tässä kerrotaan sitä, mitä pelastus on, Siin räägitakse, mis asi on pääste, mitä synti on, mis asi on patt mitä kadotus on. ja mis on siis hukatus, kohtumõistmine. Mutta jotta me voitaisiin nämä asiat kuulla, Aga selleks, et me võiks neid asju õieti kuulda, niin meidän pitää kuunnella näitä asioita niillä korvilla, millä ne ihmiset kuulivat, joille nämä puhuivat. siis me peame kuulama neid asju nende kõrvadega, mis olid nendel inimestel, kellele Jeesus seda rääkis. Nyt me olemme ottaneet jo joitakin tärkeitä asioita esille siitä kuullaksemme niin. Ja nüüd me oleme võtnud juba väga tähtsaid asju endale teadmiseks Ja nyt me jatkamme siitä. ja nüüd me jätkame sellest. Suomessa, en tiedä, onko Virossa myös. Kindla peale Soomes, ma ei tea täpselt veel, kas Eestis ka, Meillä puhutaan tuhlaaja-poika-vertauksesta. siis meil räägitakse kadunud poja tähendamissõnast. Mites teillä on? Meil on kadunud poeg. Siis Tuhlaaja-poika. tuhlaja poiga, siis tuhlama on soome keeles rohkem nagu kulutama, raiskama, Joo. et sellisest poisist räägitakse. Mutta joka tapauksessa tämä opetus mielletään tarinaksi siitä tuhlaajapojasta. Aga igal juhul see õpetus ja see tähendamissõna siis jutustatakse just kui lugu sellest poisist. Meidän korvissasi kuulostaa tältä. Ja meie kõrvadega me kuulemegi seda nii. Ja meillä on kirjoitettu Raamattuukin tuhlaajapoika ja hänen veljensä otsakkeeksi Ja selleks pealkirjaks Suomessa. Soome piiblis on kirjutatud, et siis see tuhlaja poeg, see kadunud poeg ja tema vend, ja Eestis on tähendamissõna kadunud pojast. Mutta nyt näillä Lähi-idän korvilla, seemiläisillä korvilla, kun tätä kuunnellaan, Aga kui nüüd nende Lähi-Ida seemi kõrvadega siis kuulata seda lugu, niin ei tässä ole kysymys niistä pojista. siis ei ole üldse siin juttu või küsimus just nendest poegadest. Tässä on kertomus isästä Siis oluline on see jutt sellest isast ja hänen kahdesta pojasta. ja tema kahest pojast. Isästä, jota vastaan pojat rikkoivat. Isast, kelle vastu siis pojad nii-öelda eksisid. Toinen rikkoi niin kuin, sillain syntisellä tavalla. Üks siis eksis sellisel patusel viisil Ja toinen rikkoi sillain pyhällä tavalla hurskaasti. ja teine eksis sellisel väga pühal ja vagal viisil. Mutta molemmat rikko isää vastaan samalla lailla. Aga mõlemad eksivad oma isa vastu siis samamoodi. Erilainen ulkoasu, Väliselt erinevalt, sama sisältö. aga sisult sarnaselt. Ja nyt kun nämä paikalliset ihmiset kuuntelivat Kui need tätä vertausta, Kui need kohalikud inimesed kuulsid
seda tähendamissõna, He eivät reagoineet näihin poikiin niin vahvasti kuin isä. siis nad ei reageerinud nii tugevalt nende poegade peale kui selle isa peale. Koska se isä käyttäytyy oudosti. Seepärast, et just see isa käitub väga imelikult. Isän tehtävänä on puolustaa siellä Lähi-idässä kunniaa ja kasvoja. Isa ülesanne seal Lähis-Idas on siis hoida oma au ja säilitada oma siis nii-öelda maine. Isän tehtävä olisi rangaista sitä poikaa. Ja isa ülesanne oli tegelikult karistada oma poega. Tätä isä käyttäytyy oudosti. Aga isa käitub väga imelikult. Me viimeksi kävimme jo luku ja 20, mutta nyt nopeasti käydään vielä se läpi. Me võtsime eelmine kord kuni salmini 20, aga nüüd kiiresti teeme väikse ülevaate veel. Tämä on näissä Lähi-idän korvilla kuultuna, tämä on ydinjae. Tässä sanotaan kaikki. Siis selles 20. salmis Lähis-Ida kõrvadega kuuldes on justkui kõige nagu tähtsam salm. Siin öeldakse kõik. Isä näkee kaukaa. Isa näeb kaugelt. Miksi? Miks? Koska isä odottaa poikaa. Sest isa ootab seda poega. Miksi? Ja miks? Koska isä on ainoa henkilö, joka voi pelastaa sen pojan semmoiselta pahalta initaatioriiteltä, semmoiselta pieksennältä ja väkivallalta. Sest isa on ainuke isik, kes suudab selle poja päästa. Seal on tavaks selline peksmisrituaal, siis kui sellisel juhul, kui poeg tagasi tuleb linna. Kun se poika astuu siihen kylän raitille, Kui poeg astub sinna küla territooriumile, niin muut kylän hänen ikäisensä nuorukaiset siis muud tema vanused küla noored poisid palauttavat menetetyn kunnian, siis taastavad selle kaotatud au, eli antavat selkää. ehk siis annavad talle peksa. Isä Isa on ainoa, joka voi pelastaa pojan tästä. on ainuke, kes võib oma poja sellest päästa. Miten? Kuidas? Menemällä kylän ulkopuolelle poikaa vastaan. Niimoodi, et ta läheb sellest külast välja oma pojale vastu. Ja tuomalla isä tuo pojan takaisin kylään. Ja siis juba ise, isana, tuues selle poja tagasi sinna külla. Kukaan ei koske poikaan, Mitte keegi ei puudu sel juhul poega, koska isä on siinä. sest et isa on seal. Koska isän kunnia on enempi ja siis isän valta on niin suuri. Sest isa au ja isa võim on nii palju suurem. Mitä tekee isä? Siis katselee, milloin poika tulee. Ja mida isa teeb? Ta vaatab, millal poeg tuleb. Ja kun hän näkee hänet, Ja kui ta näeb teda, niin tämä isä tekee naiset. siis see isa käitub justkui naiselikult. Ei mies Lähi-idässä helly. Siis mees Lähis-Idas, tal ei hakka hale. Se on niin syvälle tuhansien vuosien aikana hakattu tänne miehisyyteen, että ei niin käyttäydytä. See on nii tugevalt aastatuhandetega meeste nii-öelda südamesse raiutud, et niimoodi mees ei käitu. Ja tämä mies heltyy. Aga see mees ometi Eli tekee sen, mitä naiset tekee. teeb seda, tal hakkab hale ja teeb seda, mida naised tegelikult teevad. Ja nyt kun Jeesus puhuu tässä selvästi Jumalan olemuksesta, Ja kui selgelt Jeesus räägib siinkohal just Jumala olemusest, niin hän siirtää Jumalaan sen tunneominaisuuden, mikä on nimenomaan siellä naisilla. siis ta kannab üle Jumalale sellise tundetasandil, sellise omaduse, mis tavaliselt seal on naistel. No mitä sitten isä tekee? Ja mida see isa teeb siis? Juokse. Ta jookseb. Ei miehet juokse Lähi-idässä. Aga mehed Lähis-Idas ei jookse. Pojat juokse. Poisid jooksevad Ja sotilaat. ja sõjamehed. Mutta arvokkaat miehet kävelevät. Aga väärikad mehed kõnnivad. Ja mitä arvokkaampi, sen hitaammin. Ja mida väärikam, seda aeglasemini. Tämä on kirjoitettu jo ennen Jeesusta ollessa Siirakin kirjassa, että näin mies käyttää. Juba enne Jeesust Siiraki raamatus on kirjutatud sellest, et niimoodi mees peaks käituma. Sitten tämä isä suutelee poikaa. Ja siis see isa suudleb seda poega. Ja siitä suudelmasta kaikki ymmärtää, että rauha on
heidän välillään. ja sellest suudlusest kõik saavad aru, et nende vahel on nüüd rahu. No sitten poika saa vaatteet. Siis se poeg saab riided. No se oli ilmeisesti huonoissa vaatteissa ja nälkäisenä, kun se tuli. Ta ilmselt oli väga kehvade riietega ja näljane, kui ta tuli. Mutta ne vaatteet tarkoittaa kunnian palautusta. Aga need riided siin tähendavad, et talle antakse tagasi tema au. Sitten hän saa sormuksen. Ja ta saab sõrmuse. Se tarkoittaa luottamuksen palauttamista. Ja se tähendab usalduse taastamist. Sitten hän saa sandaalit. Ja ta saab jalga sandaalid, jalatsid. Ne sandaalit Lähi-idässä tarkoittaa, että poika saa takaisin itsekunnioituksen. Ja need sandaalid Lähis-Idas tähendasid seda, et see poeg sai tagasi siis oma nii-öelda kas väärikuse või eneseväärikuse. Ne kuuntelee kaikkea, ne kuuli kaikki nämä, ne kuuli puku, sormus, sandaalit. Ja need kohalikud kuulsidki just neid asju, nad kuulsid, et see riie ja see sõrmus ja need sandaalid. Tänä päivänä, jos halutaan Lähi-idän maassa häväistä joku, niin siltä otetaan kengät pois. Ja tänapäeval, kui Lähis-Idas sa tahad kedagi nii-öelda siis häbistada või alandada, siis sa võtad tal jalanõud ära. Ja kun sille palautetaan kunnia, sille annetaan kengät. Ja kui ta saab oma väärikuse tagasi või sa annad selle tagasi, siis talle antakse ka jalatsid uuesti. 70-luvulla oli tämmöinen kuin Golanin sota. 70-ndatel oli sellise nimega kui Golani sõda. Siellä luusta välissä. Siellä egyptiläisiä ja syyrialaisia sotilaita tuli valtavat määrät hyökkäs Israeliin. Tohutud hulgad Iisraeli ja Süüria sõdureid tuli ja ründas Iisraeli. Egiptusest siis, mitte Süüriast. Sitten Israelilla oli vähän sotilaita. Iisraelis oli siis vähe sõdureid. Mutta siellä oli semmoinen älykäs johtaja kuin Moshe Dayan. Aga selle nimeline väga tark juht oli seal. Ne pystyi kääntämään sen, vaikka aluksi se näytti, että Israel luuhistuu. Siis kui alguses paistis, et just kui Iisrael siis kaotab. Mutta se Moshe Dayan pystyi panssarivaunulla hoitamaan sen homman Golanilla niin, että Israel voitti sen sodan. Aga siiski see väga tark juht suutis nende, kas mikä vaunut? Panssarivaunulla. Tankidega. Suutis selle olukorra niimoodi ümber mängida, et Iisrael ikkagi võitis. Arvakkaa, mitä israelilaiset sotilaat teki. Arvake, mida need Iisraeli sõdurid siis tegid? Esimerkiksi Siinailla. Näiteks Siinai mäel. Silloin oli 2 rintamaa, no ei nyt mennä siihen. Siinailla, kun oli egyptiläisiä sotilaita. Kui Egiptuse sõjamehed olid seal Siinai juures, Siinai mäe juures, niin israelilaiset sotilaat otti niiltä aseet pois. Siis Iisraeli sõdurid võtsid neilt relvad ära ja kengät pois. Ja jalanõud ära. Ja ne joutui palaamaan takaisin kotiansa avojaloon. Ja nad olid sunnitud tagasi oma kodumaale minema siis palja jalu. Miksi ne otettiin ne kengät pois? Miks võeti need kingad ära? Miksi ei riittänyt ase? Miks ei piisanud relvadest? Niiltä vietiin kunnia. Neilt võeti nende au. Jos me oikein ymmärrämme Lähi-idän sykkeessä nämä asiat. Kui me õigesti mõistaks neid Lähis-Ida selliseid olulisi asju, niin Lähi-idässä ihmiseltä kun viedään kunnia, se on pahempi kuin kuolema. Siis inimeselt, kui võetakse ära tema au või väärikus, siis see on hullem kui surm. Tänä päivänä, Ka tänapäeval, jos ihminen häväistään, kui teda häbistatakse inimest, niin se ajattelee, että se on pahempi kuin kuolema. siis tema tunneb, et see on isegi hullem kui tema surm. Jopa Suomessa asuvat somalit ovat sanoneet meidän televisiossa, että häpeä on pahempi. Kuolema on parempi kuin häpeä. Ja isegi Soomes elavad somaalid on televisioonis siis öelnud, et surm on parem kui siis häbi. Mitä tämä isä teki pojalle? Mida see isa tegi oma pojalle nüüd? Anta kengät. Andis talle jalanõud. Sitten alettiin juhlimaan. Ja siis hakati pidutsema. Mitä siellä juhlittiin? Ja mida seal tähistati? Poikaa? Poega? Ei. Ei.
Jos poikaa olisi alettu juhlimaan, ei siinä olisi kukaan tullut. Kui oleks selle poega nii-öelda poja pärast seda pidu peetud ja tähistatud, siis keegi ei oleks tulnud. Siellä aletaan juhlia isää. Seal pidutseti isa pärast. Isä järjestää juhlat sen kunniaksi, että poika tuli. Sest isa korraldab selle peo selle auks, et poeg tuli. Mutta ei se kukaan tule sinne juhliin sen pojan takia, Aga mitte keegi ei tule sinna peole selle poja pärast, vaan isän takia. vaid selle isa pärast. Eli siellä juhlitaan isää. Ja seal siis austataksegi või pidutsetaksegi isa pärast. Ja nyt kun Lähi-idän korvilla kuuntelee tätä Jeesuksen opetusta, Kui Lähis-Ida kõrvadega kuuleme seda Jeesuse õpetust, niin sieltä tarinasta alkaa ikään kuin nousemaan koko ajan esille se, että mitä Jeesus sanoo. siis kogu aeg hakkab sellest loost esile kerkima seda, mida siis Jeesus räägib. Ja nyt jos me luettaisiin vielä syyrialaisraamattua, siis arabian kielellä tai syyrian kielellä tai hebrean kielellä, Kui me nüüd loeks siis araabia või süüria või heebrea keeles veel piiblit, niin me jos siellä sanavalinnat alkavat tässä kohti paljastaa, mitä kerrotaan, mitä sanotaan. siis seal hakkavad need sõnade valikud paljastama seda, mida Jeesus öelda tahab. Juhlien aihe on, Siis pidutsemise teema on, että syntyi yhteys isän ja pojan välille. et sündis taas ühendus isa ja poja vahel. Huomatkaa, ei se poika tullut edes etsimään sitä yhteyttä. Siis pange tähele, et see poeg ei tulnud tegelikult otsimagi seda ühendust. Se tuli vaan hakemaan isältänsä töitä saadakseen ruokaan rahaa. Ta tuli tegelikult tagasi sooviga, et leida isalt tööd, et saada raha ja süüa. Ja nyt hän hämmentyy, miten isä käyttää. Ja nyt ta on väga hämmastunud, et kuidas ta isa käitub. Ja kaikki kuulijat hämmentyy, että kummallinen mies. Ja kõik kuulajad, nemad on hämmastuses, et kummaline mees. Ja nyt alkaa paljastumaan se, että Jeesus puhuu siitä, mitä on pelastus. Ja nüüd paljastub tasapisi see, et Jeesus räägib, mis on pääste. Ja selviääkin, että pelastus Jeesuksen opettamana on, Ja selgub, et pääste siis Jeesuse õpetuse järgi on, se on yhteyttä. see on ühendus. Ei se olekaan uskonnollisuutta, See ei ole isegi mitte usklikkust, vaan se on yhteyttä. vaid see on ühendust või. Mennään tämän koko luvun aivan alkuun. Lähme selle loo täiesti algusesse. Mitä Jeesus oli tekemässä silloin, kun fariseukset ja kirjanoppineet tulivat sinne? Mida Jeesus parasjagu oli tegemas, kui need variserid ja kirjatundjad tulid sinna? Hän oli syömässä, pitämässä juhlaa. Ta oli söömas, ehk siis pidamas pidu. Lähi-idässä kaikki syvimmät yhteyttä ilmaisevat asiat ilmaistaan ruuan kautta. Siis Lähis-Idas kõige enam sellised siduvamad või ühendavamad asjad siis toimuvad siis süües või toidu kaudu. Eli Lähi-idän korvissa ruoka ja juhla on nyt se sanoma. Siis Lähis-Ida kõrvades just see toit, söök ja siis pidu on nagu see sõnum. Ja niiden takana on joku merkitys. Ja nende taga on mingi tähendus.